Di tengah pandemi COVID-19 ini, kita masih harus lebih waspada dengan penyakit batuk. Pasalnya, batuk merupakan salah satu dari gejala COVID-19 yang paling umum terjadi. Meski belum tentu terinfeksi virus corona, sebaiknya segera mencari solusi jika mengalami gejala tersebut. Seperti dengan menggunakan bahan alami yang terbuat dari daun sirih. Lantas, bagaimana ya cara membuatnya? Simak penjelasannya di video ini ya. Jangan lupa like, komen, dan share videonya. Subscribe YouTube Gridel dan juga nyalakan lonceng notifikasi supaya Moms tidak ketinggalan informasi terbaru dari Grid Health. Melansir dari kompas.com, daun sirih sendiri memiliki ragam manfaat untuk kesehatan tubuh seperti mencegah diabetes, meredakan alergi atau biduran, mengatasi mimisan dan membantu mengatasi infeksi pencernaan serta dapat membantu menurunkan kolesterol. Maka dari itu, dengan ragam manfaat yang tidak usah diragukan lagi, daun sirih terkenal ampuh juga untuk memulihkan kondisi batuk berdahak yang kita alami. Caranya sangat mudah dan gampang loh. Pertama, siapkan terlebih dahulu 4 lembar daun sirih, kemudian rebus dengan 2 gelas air hingga mendidih. Kemudian, setelah dingin, gunakan rebusan daun sirih tersebut untuk berkumur. Ulangi hingga batuk sembuh. Berikutnya, iris 4 lembar daun sirih, lalu rebus bersama 3 lembar daun widoro upas dan 2 gelas air. Dan terakhir, biarkan mendidih terlebih dahulu. Setelah dingin, gunakan air rebusan tersebut untuk berkumur ya. Dan lakukan cara ini secara rutin ya. Semoga bermanfaat.